kasi may ceng-ceng ko nili kato kabe non la HSLC sablang along kecepatan dun ang samar man kato kabe pasal kami ningat long pen kero kero iba lapin pini nilukong ada mai ke cakalam tiba ko nilukong nekhan japong kecelang pen peneng la HSLC sablang ki undun au samar tum aja hera tum ke ili karbias khai ke papi hu as khai pinda kapot aja hera tum bangke chomo vedet pen ba api pot heng to jor chot pen asomar tum han ke papor hiya tum dado la pen asomar tum pan ne ke dukisung ke phunang pen alang tum la HSLC asablang mesen pen ke chap on dun ba minimum 60% alang tum van pen alang tum la so HSLC asablang chap on dun tum phan nili tum katsa songa hin pen alang ni tum phan keraponji kansil ni tum chisik pen anom sabang ke lokuen lo Bapak panan itu kan bang ko tum phan 5%. la juntu kiduk binong la kado kabe kiduk binong tum phan bang ko tum phan ing bai pon pensi ni tum alang tum phan lang ponji anom sabang la puen lo apir mate below poverty level pen alang tum background ka be tum aphan la pen ke alang tum ki undun cepa undun percentage ke minimum 60% kalite la pen ke ong ba letter ke van la so mar tum phan la pen ke HSLC mission pen alang tum cepa undun lo bonds ta me alang tum admission ke NG phan ta khorod anta ave chilong ni delo la tum phan sita me ni tum lang konji la pen gender ban ke la ke pinsoar lo ban phan sita me ni tum palom le ampar ke biodata pen document sabang ala pen passport bang ke ni tum office along pen amban pale fit nang po la pen institute ba college alang ni tum kunasi teacher li duna ning ke hang ma la ke alang tum ning ke hang along si college ba institute along si ni tum admission np du ni po la pen ko pachini ke nang sot alama bang ke ni tum la contact number bang pi po ala dang ni tum ba nang humri lote la to se chini kon